Kotok sorowi choloijak mang kwthwi mankha koktwi salni phung jorao. Sak sak da thwikha eba bui bai da butharjakha abono twiwi cherwi tongo police. Koktwmao sai mankha Bishalgarh Raghunathpur amchaio tongnai Biswanath Debni bwsajwla Abhijit Debni kotok sorowi choloijak mang kwthwi mankha tini koktwi salni phung jorao. Salbrumni hai lai thanai 4 salni horo mai twi chawi thuna hwnwi rokomani Abhijit Deb. Phiyaba koktwi salni phungo thwi bachawi nok nukhungni borokrok Abhijit Debno nukyani bono ayang uyang naituknani chengkha nok nukhungni borokrok. Kisaswk jora romwi naitukmani yagulo goyam buphango Abhijit Debni kotok sorojak mang kwthwi nunglaikha amchaini lukurok. Logi logino koktwma rohorkha Bishalgarh thanani police no. Koktwma manwi patima thaio phai sokphaikha Bishalgarh thanani police. Tei phai sokphaikha Bishalgarh Bugaste sakhamnokni team. Kotok sorowi choloijak mang kwthwino tubui phailaikha Bishalgarh Bugaste sakhamnogo post mortem ni bagwi. Nukhungni bororokni khuktwi sawi mankha, thwi thangjak Abhijit Deb sal kisaswk romwi depression o tongmani bo. Nok nukhungni bororok bono sakhamnogo bo sak phunuklaikha. Phiyaba Abhijit Deb tamo wngkha abono twiwi swrai swrai sawi manlailiya nok nukhungni bororok bo haino. Abhijit Deb bui bai da butharjakha eba sak sak da thwikha abono twiwi cherwi tongo Bishalgarh thanani police. Phiyaba tamoni bagwi thwinani nangkha Abhijit Deb abono twiwi tabuk kwbangma swngmung achai tongkha lukurokni bisingo. আমাদের পার্শ্ববর্তী বাড়িতে, পার্শ্ববর্তী এলাকাতে আর কি, অভিজিৎ দেব, সন অফ বিশ্বনাথ দেব, তাইনে বিগত 6-7 মাস ধরেই মেন্টালি ডিসঅ্যাপয়েন্টেড আছে। এর আগেও কিছুদিন আগে, 2-3 মাস আগে হাপানিয়া হসপিটালে অ্যাডমিট ছিল। তো এর আগেও দুই তিনবার তাইনে বিষ টিষ খাইছে। যাক, যাই হোক, তাইনের ভাই অনেকবার রিকভারি করার চেষ্টা করছে এবং রিকভারি করছে। প্লাস তাইনের ফ্যামিলির তরফ থেকে, আমাদের তরফ থেকে, ভাই বন্ধুর তরফ থেকে অনেক বোঝানোও হয়েছিল। তো যেহেতু মেন্টালি ডিসঅ্যাপয়েন্টেড, আমরা অনেক বোঝানোর চেষ্টাও করছি। গতকালকে রাত্রেবেলা যথারীতি আমরা যেরকম খাওয়া দাওয়া করে ঘুমাই, তাইনেও ঘুমাইছে, তাইনে তাইনের বাবার সাথেই ঘুমাইছে। রাত্রেবেলা হঠাৎ করে তাইনেরে পাওয়া যাইতেছে না। তো ভোরবেলা পাওয়া যাইতেছে না, ভাবছে কি কোনোখানে গেছে, হয়তো বা হাঁটতে টাটতে গেছে। তারপরে সবাই খোঁজাখুঁজির পরে তাইনের ঝুলন্ত দেহটা বাড়ির মানে একদম 100 মিটারের মধ্যেই পাওয়া গেছে। একটা পেয়ারা গাছের মধ্যে তাইনের ঝুলন্ত দেহটা পাওয়া গেছে। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মন তাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।